Puila o chini electronic media o lamsao. Dara tini nwng twmano twiwi nwng chini chwngno chwng media no ringna nangkha tini? Tini khe je ang media no ma rimani karon khe, agenda kaisa no. Tamo hwnle thangnai tini to 21 tarik, thangnai 19 tarik Kokborok sal, Kokborok divas. Chini hayung gwnangwi Kokborok sal palailaimani sara hayungo. Bono twiwi ang kisa nirokno media no hayung gwnangwi media rokno ma kwcharjakmani karon khe omo si, thangnai 19 tarik o Agartala Rabindra Bhavan o kaisa award jara Kokborok subject manai rokno, jara mark kwbang rokno, tamo 80 ni upor jara mark manai rokno jotono kaisa award rwo, 6-7 hajar taka khlai award rwo. Bokhorokno koi hambai rothung, satroni jata advantage tesa hathung, oto jotono kaham kok. Bo swba rokha, ang naini mani bono rokha, hwnkhe Rajya Sarkar ni bwkhaktwi rokha na, Tribal Welfare Department hi ang kisa nukmani. Khe je kom tamo hai khlai je award rojakmani khe ba chini oro killa under de rojak na outer de Rabindra Bhavan rojak? Mane je award killa under rojakmani bo tongya, ang se killa under. Mane je award bakjakmani nini chwrai award bakjakmani khe Agartala o. Agartala bakna. Bo si Agartala bakjakmani to para para ni thangnai bata. Tomani karon Agartala to para aswk kwrwi ble, o to aro to wanjwi para mangsi. Hwnkhe bo gram ni se para thang aro to wngmani bata. Are ni release songni bata. Tar karone chini killa block area jehetu killa Bagma constituency. Hwnkhe bo killa block o si jehetu list na bata. Ponchayat phano thung, block level phano thung, tar mane para mana nai ble. Hwnkhe bo si para tabo jora ang si para o kisa masa hin tongo para o lukurok o. Tabo chwng kunu khor maya, tar mane ani chwrai bo jehetu Kokborok subject 98% percentage number si majak. Tei dui bai se 100 kai, 100 ni bising si 98 majak, tar mane to bo ma bata klai tongo. Abo se tabo jora chwng khobor maya. Omo hai jaga thang tongo ta. Kebo nwng bai kwrwngnai kwrwi kho tabo suja. Kuno khobor kwrwi. Akhe ani aro tuition no coaching o je twi tabo ni coaching hi roi tongmani. Agartala roi tongmani boni loge song no loge NEET coaching hi ang tabo roi tei ba, science o phwrwng tongmani ba. Bwskango khe NEET porikha borok rwnai, doctor ni line o ta. Hwnkhe borok sakha, bai ni le maya de ba. Bo ani sai chwrai ni sai se bo nabar kongkhu boni. Abo kintu bo ma ha, hwnkhe ano bo bwsajwk ano sahokha. Hwnkhe ba, baba ang le tani maya. Hwnkhe ba chwng pal saba list khe ang to siya. Hwnkhe boni percentage swngna ang le 95 rok si. Bo sa ang le 98 si. Je manai ni, tei masa manai ni. Je manai ni, hwnkhe boni 95 si. Hwnkhe ba, bo ma khe ba ani bo manai ble. Jehetu bo ST, ani bo ST. Bo bo Jamatia, ang bo Jamatia se ble, Debbarma bo ST ya ba. Chini 30 Bagma killa ni khe tabo khorok bwswk ma kha total, mane award ma mani. Tabo jora ang khor kuno songwi maya. Oro ma ha, iya ma ha, ang khnaya kha tabo jora. Je bo ma mane bo Takarjala area le tangsi. Bo ba khe ma kha biyani di soka ang bono tabo jora sibo siya ta. Hwnkhe chini killa ni kheno je, mane ma mani nwng siya na, song ma kha. Kuno songwi kisa se siya kho tabo jora. Tabo jora maya kho. Nini chwrai khe tani bang maya nwng bono kha domung tabok nwng phunukmani ta. Kha domung to haino boi ma kha ang ma bata ble. Ani bo kaisa joggo ba. Aba, jekba ma thung ang hai hungya, tani maya. Ani bo joggo ble, ani chukya khe jo maya khe maya ang bose mani. Bo bo, bose asa kongkhu mai tongo, ang ma ta ble hisab ba. Tani maya. Bo, nini oro ya, nwng channel mili ya. Hai kro bo wngya na, ble ba. Hwnkhe nini chwrai ni, nini oro marksheet rok tong, ni yago? Marksheet to ang oro already tongo. Hwnkhe kisa thangnai bono phunuk manai de kisa. Phunuk manai, ule. Tabo ano ang toi phaijak tongo, proof tongo ule. Thangnai madhyamik go je porikha rwi bo pass khaimani. Mitra Don Bosco, Killa, Gomoti Tripura. Pura Kokborok subject o 98 majak na? Kokborok subject o 98 bo pa subject o majak. Bo percentage 98 si. Percentage bo. Mane 98 mark ma hata Kokborok subject o? 98%, 98 mark. 98 mark ma hata bo. Percentage bo. Percentage ta. Percentage. Bo tani karoni sobaro list khaikha, tamo sika ang kuno result, bono ang tabo jora ang samaya kho. Haita. Hwnkhe nwng tabok tini chwrai tono khatungma phunukmani to belai no kha khamjak ni chwrai mo hai khe Kokborok o aswk ma kwbangma wi 98 bak mang se nini chwrai kheno award ni rojakliya ba. Award manjaya ba. State government hoite kheno mane selected khlaijakliya. Bobo kisa khoksa masa pha kisa award bo si muilyo ya de ba. Bono manjak bobo kisa khusi ya de ba. Tani karone bo manya. Bui mai ta ani manya, bo kisa dukhu wngjak tongkha ta. Mane nini chwrai no sago ta ang khe manya. Bo sa aro sahao. Baba ale tani manya ba, ang nokole mai tongbai hamle. Omo hai rok ta. Bo ba samaliya ta, bo tani karone saba list khai kha, tamo bo sika ang bo to aswk samaliya. Bo Nini chwrai bwswk class o pass khaiwi omo hai khe number kwbang mankha sa? Tabo Pitra Don Bosco school ni 10 o Sema pass khaiwi tabo 11 kajak. Tabo Nandanagar Don Bosco school o science o porwi tongo tabo. Science o na? Science o. Class 11 o? Class 11 o. Hinkhe je tabo je award romani khe class 10 no se rw na? Class 10 plus 12 ni pass je, bono rw. Je khobor nukmani ta. Ang mobile o nukha ta kisa masa. Nini chwraini bumung le tamo ba? Nilima Jamatia, ani bumung khe Duladhan Jamatia, near khe Kila block, Kaimi Bulai kami. Joint ministry ami loge o. Hwnkhe yang nwng tei kuno, nini kha dumani kok de tongkho sa? Tei kha dumani ta ang tei ta sasinai. Borok si bahai list khai kha. Makhe mai khe maya ang kuno omai tei aswk ang bejal o krijak ta. Bahai khe borok tama khe rok kha, saba list khai rok kha. Block level hwnkhe bo para ma swngnai. Omo hai rok tama swbo swngjaya. Para swngkhe ang sile siu. Para ang mota moti hins tong. Tabo chwra kuno khobor manya. Boni bata ang kisu samaya. Ma thang maya thang kuno dukho ta besi ta wngya hapa. Boi ma khe ang ma ba ta ani juggo ba. Ang khe bono ta proshno. Tani maya. Hai ta. Aswk mark kwbang tani rojali hai ta. Aswk ta. Ang sai kom kus mai tong khe tani aleni maya. Hingke o je ni se kom ku hi je nwng samani tabok bo mai tong hi bono khe nwng siniya na, mane sini ude o bo bo Jamatia no. Bo parani bo khe? Bo khe Jampui area side. Jampui side ni. Jampui side. Aba bumung rok ang swngjaliya ta kaham khe. Aba Jampui side coaching thangsa porlai tong. Tabok khali NEET porikha rwani tabok preparation nai tong. Coaching thangsa. Dayang sir no kisa swnglai. Sir hinkhe Dulodon Jamatia ni bwsajwk Nilima Jamatia, number Kokborok subject no number kwbangma mawi bo omo hai khe award maya wngmano twiwi, twma hi sanai ni sir? Puila swkang chini print media, social media sono kha kaham tei lamsogo. Tei tini belai khe kha khamjak Nilimani baba, boni guardian, ani debra bwkhak achukjak, tei bo tongo boni debra bwkhak achukjak chini takhuk Banijyo. First of all, omo se kok kheno. Tini Tripura haste gwnangwi ba Bharat haktorni bisingni khoroksa bobo good citizen. Phiya ba bo kungthai bara wngmani de majra mankha bono ang sai maya. Oro srai srai chwng tini nugo. Thangnai 19 tarikh o chini Tripura ha-o kaisa brwichi chuku khipi Kokborokni kaisa sal palaijakmani ter Tripura ha gwnangwi Bharat haktor gwnangwi. Phiya ba o salo kaisa award rwjak kha, bomtwi khlaiwi mark ni upor depend khaiwi je je rung swrwngnai student rokno. Phiya ba oroni o kok sathai kwlai bomo hai khe hwnmale o Nilima aswk phare mark makha, 98 mark makha Kokborok subject o. Phiya ba bo tini mark mangwi sano tini award rwjaknai duljaliya. Bo duljaliya wngmano boni guardian dukho wngya ba Nilima dukho wngya. Phiya ba boni sai tolani borok, boni sai mark kom manai, o borok se tini selected wngwi award ma mano twi se tini kha khamwi bo nirok borokno ma rimani jaga puila. Haini bagwi Tripura ha gwnangwi omo hai khlaiwi kwbangma chini Tiprasa rok harassment wng tongnai rokno tini social media ni bisingtwi srai srai sanani muchungo. Jotono bacha sidi, sisa sidi. Omo hai khlaiwi chwngno mentally, physically harassment khai tongo. Saba chini state government. Aboni bagwi ang o nirokni bisingtwi srai srai sanani muchungo. Proper investigation khaiwi o Nilima Jamatia no award rwani wngthung tei bwskangni salo omo hai khe deramung ta phai thung. Omo se ang message rwnai muchungo. O message romani bisingtwi tabukle chini borok thwi siring siring ta tongbaija sidi. Phaidi chwng sisanani jora. Social media ni bisingtwi chwng khorang tisanai, nangkha hwnkhe movement ma khainai. Chini amani kok, Kokborok kokthai, chini o laibuma bai kwrwngjak, chini o laibuma bai kwrwngmano chwng ereng ereng hai yakai rwya. Chwng nukha ble 19 tarikh o rally khai tongphuru chwng nukha. Chini TSF sorok, TISF sorok, chini state government sorok, jokhon rally khai tongphuru, chini Roman script bai chwngno ma phwrwngnai hwnwi. Tini oro bo srai srai swijak tongo. O marksheet o Roman bai se khlaijak. Hwnkhe chwngno tongmanani le Devanagari nadi hi force khai tongnang state government. Bo script no chwng choose khainai, bo script bai porinai, bo script no swinai, obo chini upor se depend khai rw thung state government bo se. Phiya ba chini no totra sewi kadulaiwi chwngno script ni theke chwngno singkhlwk tongkha ek, dui, oro nio tini aswk ma kwbangma mani yagulo bo tini hakhe harassment khai tongo. Obono sindirok borokni bisingtwi tini lukurokno chwng koktwma kwcharo. Belai kheno chini student ni guardian kha khamjak. Omo hai khe Tripura ha gwnang jotto Tripurasarok kha khamwi tongkhana. Nirok bo khorang tisa baijadi. Hai hwnwi ni tini o nirokni bisingtwi kok lukurokno kok kwcharmani. Tei state government no bo chwng srai srai no o kok sao je nirok proper investigation khaiwi o borok ba o student no nirok justice ronani wngthung. Belai belai hambai. Hambai.